Thank you. Boketo. Shimoni. Bonjour. You are welcome into the presence of the Holy of All Holies. Vous avez la présence de Saint des Sœurs. Today I decree over your life. Je décrète ta vie. Every storms in your life, Tout est pour ta vie. I declare be still in Jesus' name. Jésus. Every uncomfortable situation in your life, Tout reste sur ta vie. I declare be still in Jesus' name. Every unwanted situation in your life, Tout ce qui est ta vie. I declare be still in Jesus' name. Every arrow of the enemy against your life, I declare it back to sender in Jesus' name. I declare your victory. I declare your peace. I declare your good health. I declare your good life. I declare your riches. I declare your wealth. I declare your prosperity. I declare goodness in your life. In the name of Jesus Christ. Remain blessed. For those are your inheritance. May you inherit it in Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. Merci Jésus. For hearing me in Jesus' Pour name. répondre à Jésus. You will be seated. Asseyons-nous. I welcome you once more again Je vous souhaite bienvenue into the presence of the King of all kings. dans la présence du roi des rois. As you are in his presence, Comme vous avez beaucoup de présence, there is abundance of il y blessings. a abondance de bénédictions. And he, Et lui, the living God, le Dieu vivant, has released a envoyé the gates la barrière of overflow. de coups. It shall flow over you Ça va today. couler sur toi aujourd'hui. And you Et toi, shall be blessed. tu es béni. In the name of Au nom Jesus. de Jésus, I announce to you je t'annonce that the days of your sorrows are over. que At this season of divine blessings of the Most High dans God, la bénédiction de Dieu, you shall not lose any opportunity. tu auras une opportunité. Everything you have lost in the past, Ce que tu as perdu, you shall recover in Jesus' tu name. vas retrouver. When the enemy attacked David, Quand il m'a attaqué David, and David says to the Lord, il avait dit au Seigneur, should I pursue? est-ce que je poursuis? Would I recover? Est-ce que je vais recouvrer? And the Lord said, Le pursue. Seigneur a dit poursuis. And David Et pursued. David a poursuivi And David recovered. et il a recouvré. I declare, Je décris, no matter how strong, n'importe quoi, no matter how powerful, n'importe puissance, no matter how fearful, n'importe quoi, no matter how dreadful n'importe grand, your enemy looks like, peut-être les the sont, Lord shall bring them before your feet today. le You Seigneur shall pursue and you shall overtake. In the name of Jesus. No matter their bows, no matter their arrows, no matter their javelins, the Lord shall put them under your feet. In the name of Jesus. I don't care to on know va connaître if your enemy roars like Goliath. ces ennemis comme le Then Goliath, the Lord God of le Israel Seigneur d'Israël, is going to put you on the garment of David today, and you shall be glorified. Say to yourself, this is my season to be glorified. This is my season to be glorified. This is my season to be glorified. This is my season to be I am a glorified. candidate to be glorified. I am a candidate to be I glorified. am a candidate to be I glorified. am a candidate to be It's my glorified. time to be It's glorified. my time to be glorified. It's my turn to reign. Turn to reign. Turn to reign. It's my turn to reign in Jesus' name. It's my time to reign, time to reign, time to reign. It's my time to shine in Jesus' name, in Jesus' name. It's my time to reign, time to reign, time to reign. It's my time to shine in Jesus' name. May we be seated. asseyons-nous. Hallelujah. Amen. Today, Aujourd'hui,
by the grace of He that has commissioned me Par la grâce de lui qui m'a commissionné, to stand before you this day, pour être devant vous aujourd'hui, the Lord has authorized me je suis autorisé to speak on a topic that says pour aller titre qui dit the sin le péché that stop you qui t'arrête from walking with the Holy Ghost. de marcher au Saint-Esprit. The sin that stop you Le péché from walking with the Holy qui Ghost. t'arrête de marcher au Saint-Esprit. Hallelujah. Amen. Like as I earlier said last time, Comme il dit, I said no man on earth aucun homme à terre is permitted to live outside the Holy ne peut Ghost. vivre dans le Saint-Esprit. If the Holy Ghost is not in Si you, le Saint-Esprit n'est pas dans toi, you are empty. tu es vide. The presence of God in your life La présence de Dieu dans ta vie is the Holy Ghost. est le Saint-Esprit. Outside Holy Ghost, Derrière le Saint-Esprit, there is no God in il you. n'y a pas un Dieu dans toi. Be you of whom? Mais ceux qui, No matter your title, pour ton titre, no matter your pour position, ta position, the Holy Ghost signifies God in your le life. Saint-Esprit signifie Dieu dans ta vie. And there is no way Il n'y a pas une manifestation, the Holy Ghost will be absent in your life le Saint-Esprit est absent dans ta and vie. you become a child of Et Jesus tu es Christ. l'enfant de Jésus-Christ. You cannot be Tu ne peux être a son or a daughter of le Jesus fils de Dieu, outside the Holy Ghost. Dieu le Saint-Esprit. Because you cannot separate the Holy Parce Ghost que par le Saint-Esprit from Jesus. de Jésus. And you cannot separate Jesus from the Holy Il doit Ghost. séparer Jésus du Saint-Esprit. Hallelujah. Amen. The sin that stopped you, Le péché qui t'arrête, that stopped you from walking with the Holy qui Ghost. t'arrête de marcher au Saint-Esprit. Hallelujah. Amen. When the Holy Ghost is not in you, Quand le Saint-Esprit n'est pas dans toi, you are as simply as dead. tu es comme quelqu'un qui est mort. You are not Tu existing. n'existes pas. Hallelujah. Amen. And everything in your life will stop Toutes automatically. choses va arrêter. Everything will stop. Toutes choses vont s'arrêter. Your blessings will stop. Ta bénédiction va s'arrêter. Your vision will stop. Ta vision va s'arrêter. Your understanding will stop. Tout va s'arrêter. Everything will not work well and it will not all go well with Toutes you. choses vont marcher bien avec toi. Because Parce the que Holy Ghost is absent. le Saint-Esprit est absent. It is a taboo C'est une mauvaise chose in the life of a man dans la vie d'un homme for the Holy Ghost to be absent. que le Saint-Esprit soit viré dans la vie. Say, may God forbid. Que May Dieu, God forbid. May God forbid. que Dieu May God accorde. forbid. Lord, keep me awake. Dieu garde ma vie. Away. Say, Lord, keep me awake. Dieu garde ma vie. Keep me away. Jesus, by your mercy, keep me awake. Jesus, by your mercy, keep me Keep away. me flowing in the Holy Ghost. Keep me flowing in the Holy Ghost. Keep me flowing in the Holy Ghost. Keep me flowing in the Holy When the Ghost. Holy Ghost is absent in your Quand life, Saint-Esprit est absent dans la vie, your prayers are empty. ta prière sont vides. Your prayers are not alive. Tes prières n'est pas vivantes. Your prayers cannot be effective. Tes prières n'ont pas été effectives. Your prayers cannot be effective. Tes prières n'ont pas été effectives. It affects your character. Ça affecte ton caractère. It affects your Ça conscience. affecte ta conscience. Because the Holy Spirit Parce que cet esprit is the mediator est le réalisateur of your de ta conscience conscience and of your character. et de ton caractère. The Holy Spirit controls Le you Saint-Esprit contrôle. to walk in the right path with God. Marcher dans le monde avec Dieu. Without the Holy Sans Spirit le in your Saint-Esprit life, ta vie, you cannot walk with tu God. peux marcher avec For Dieu. no man is perfect Aucun homme est parfait. outside the Holy Il est le Ghost. Saint-Esprit. Say, welcome, Holy Spirit, into my life. Je sais Welcome, que Holy dans ma Spirit, vie. into my life. I welcome you, Holy Spirit. Welcome you, Holy Spirit. Take more of me Prends Take beaucoup de more moi. of me. and give me more of you. And give me more of you. Take more of me Take more of me. and give me more of you. And give me more of you. Children of God, Enfant de Dieu, you have nothing to inherit here on earth. tu as rien pour hériter à terre. Money is good. L'argent est bien. Wealth is good. La richesse est bien. Fame is good. Le jeu est bien. Acquiring wealth is good. Pour la richesse est bien. The most beautiful and wonderful, Ce qui est merveilleux, excellent and important excellent et important, is having the Holy c'est Spirit. pour avoir le Saint-Esprit en toi. When there is no Holy Spirit, D'abord le Saint-Esprit, my dear, forget. mon cher oublie, Because the Holy Spirit is the le key Saint-Esprit est la clé. that will open the gate of heaven for you on Donc on va that day. passer pour toi ce jour. Because this Holy Spirit Le in you, Saint-Esprit en toi, the Spirit of God, l'Esprit de Dieu, will quicken your soul, dans ton corps, your sinful body ton corps, to submit unto pour
holiness. posséder la sainteté. Are you here with me? Est-ce que tu es avec moi? Look up here. Regarde ici. See the God of fire. That God of fire Le Dieu de feu is going to kindle your soul. va Amen. Walk perfectly with God. marcher avec In Dieu. Jesus' name. Jésus. Elohim, Yahuwah, Yeshua, you are my God. Elohim, Yahuwah, Yeshua, you are my God. Elohim, Yahuwah. Declaring God in your life Déclarer Dieu dans la vie is the most benefiting thing I can ever see in life. je ne peux pas dans ma vie. When God exists in your Quand life, Dieu est dans ta vie, when the Holy Ghost is in your quand life, Dieu est dans ta vie, everything will submit to tu you. seras posé devant toi. I assure you, Je t'assure, poverty has no power over you. la pauvreté va pas dans ta vie. Failure has no power over Que je you. vais dans ta vie. Sorrow has no power over Le you. mal va dans ta vie. Failure and disappointment has no power over Ça you. va passer dans la vie. We are talking about the sin On parle du péché, that stop you le péché qui t'arrête, from walking with the Holy Spirit. marcher dans cet esprit. Listen to me. Comprends-moi, The sin can only stop you, le péché peut t'arrêter, but it cannot stop the Holy Ghost. ça va dans cet esprit. Holy Ghost Le Saint-Esprit, is a moving c'est force. une marche, It's a moving c'est force. une force qui marche, It does not stop. il n'arrête pas, It moves. ça marche, But the sin can stop you, le péché peut t'arrêter, but it cannot stop the Holy ça va dans Ghost. cet esprit. Hallelujah. Amen. Because Parce que the Holy Ghost is the spirit of what? The le truth. Saint-Esprit, l'esprit de la Let us vérité. see the book of John. Comme on l'a vu Jean, John 16:13. Jean 16, verset 13. Masukayandaraba. Rikayamba yakasuke baba. I declare every spirit of confusion in your life. L'esprit comme ça dans ta vie, Get out in Jesus' name. sors de Jésus. For the hour has come Parce que l'heure est venue, that my Father will harvest que mon Père va rester, and reap. il va avoir, Today is a day to reap. aujourd'hui ce jour par moi, Souls will be won for my Father. le conseiller de la vie, You demon, you have no toi place. ne vas pas une place, In the name of au Jesus nom de Christ. Jésus-Christ. Thank you, eternal rock of Merci ages. Père. In Jesus' Au name. nom de Jésus. The book of John 16, verse 13, and it says, however, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you things to come. Amen. Hallelujah. This Holy Ghost is the spirit of what? Truth. Le Saint-Esprit est l'esprit de la It's vérité. pure. C'est pur. He does not dwell in any atom of what? Sin. N'a pas au He péché. does not accommodate sin. N'a pas au péché. It's a pure spirit. C'est un bon esprit. And if the Holy Ghost must dwell in you, Ce soir, à toi, you must learn how to be righteous. tu vas apprendre pour être seul. You must learn how to live pure. Tu dois vivre pur. You will not compromise with your faith. Tu vas à ta foi. You have to walk in the path of Tu vas righteousness. marcher à passer cette Meaning you are ready Tu es prêt to go to heaven. pour marcher au ciel. You are ready. Tu es prêt. Listen to me. Comprends-moi. The life of Christianity La vie de Christ, is not an accidental life. c'est pas une version accident. Or, how will I put it again? Comment est-ce que mettre? Or emergency life. Au lieu d'émergency, It's a life that is prepared. c'est pas préparé. You must be prepared. Tu dois être préparé. You must prepare
your soul. Tu dois préparer ton You corps. must prepare your Tu spirit. dois préparer ton esprit. You must prepare your Tu mind dois préparer ton cœur for you to be a Christian. pour être un chrétien. It is easy to say I am a C'est Christian, possible que je sois un chrétien. but it is not easy to be a C'est pas Christian. facile pour être un chrétien. Because if you must be a Tu dois Christian, être un chrétien. you must be filled with the Holy Tu dois être Ghost. rempli de Saint-Esprit. And the Holy Ghost Le Saint-Esprit, can only come into your life by tu m'as righteousness. par le Dieu seul. Hallelujah. Amen. Do you know that Est-ce que tu connais? millions of church goers, Maintenant, il y a pas l'église. those that claim to be Christian, Les gens qui jouent croient qu'ils sont are chrétiens. not Christians. Ils ne sont pas chrétiens. They are not Christians. Ils ne sont pas les chrétiens. If this Holy Ghost Le Saint-Esprit is the spirit of the truth, est l'esprit de la vérité. meaning it does not accommodate Il n'y a pas de lies. mensonge. It does not do what? Accommodate Il n'y a pas de lies. mensonge. Once there is lies in you, Il y a un mensonge dans toi. meaning there is no Holy Il y a Spirit. un mensonge dans toi. When you lie, automatically you stop the Holy Quand Spirit. tu mens, tu arrêtes le Saint-Esprit. Hallelujah. Amen. We are talking about the sin that stops Holy Spirit. On parle petit du carré du Saint-Esprit. The sin, Le péché, the common sin, petit péché, the common sin. le petit péché. If you know you really want to make heaven Tu here, vas au ciel ici. lift up your hands. Lève tes mains. If really you really in your heart C'est dans ton cœur. desire to make heaven, Tu désires partir au ciel. if really you want to make heaven, Si vous partir au ciel, listen to me and listen very good comprends-moi, now. comprends-moi bien. You must learn to be righteous. Tu vas apprendre pour être seul. You must learn to live holy. Tu vas apprendre pour être seul. The sin you see Le péché que tu vois as a common sin comme un petit péché is very, very est dangerous. très dangereux. The sin of Le lie péché du mensonge, is very common c'est très among the children of parler God. d'appeler Dieu, More especially spécialement with this. avec ceci, With this. avec ceci. Unprepared, Quand c'est pas parler, unplanned tu vas dire lie. le mensonge. It rarely occurs Ça se passe souvent in this. avec ceci. Amen. Amen. And this, Et ceci, if you're not careful, may lead you to hell. tu devrais faire dans l'enfer. This is a dangerous weapon from the enemy, the Satan. C'est que le danger du Satan. But those that is filled by the Holy Tu Ghost, vas prendre cet esprit use it et wisely tu vas avec sagesse. because it's a weapon. C'est une chose. Weapon from the pit of C'est hell. l'instrument de l'enfer. Hallelujah. Amen. There are weapons of the enemy, the Satan, L'instrument de Satan which you cannot que avoid. je peux laisser. Which you cannot Que avoid. je peux pas laisser. Properties that is Les possessed choses qui sont possessées that you cannot avoid. que je peux pas laisser. If you must have them, Tu peux avoir, tu vas avoir, you must be alert in the spirit tu vas être atteint à cet esprit. so that you will not mix heaven. Que tu vas perdre le ciel. Le Lies, mensonge, fornicating, la fornication, adultery, adultère, that lead to murder, qui envoie vous tuer. that lead to Qui murder. envoie vous tuer. The sin that stopped the Holy Le Ghost. péché qui arrête le We Saint-Esprit. are talking about the sins. On parle du péché, No matter your power, pour ta puissance, no matter your pour ta position, position, be you bishop, monsieur le grand, be you anything, monsieur n'importe quoi, you are not permitted to sin. tu vas pas me dire pour pécher. Jesus was very careful Jésus s'est méfié when he was here on quand il earth. est sur la terre. You as a servant, you must be very Donc, careful. quand même, c'est besoin de méfier. Are you one of the wolf in the sheep clothing? Est-ce que tu es un des mauvais hommes? It does not matter Ça ne dit pas. how many speaking in tongues, Comme on ne dit pas la how langue, many visions, comme les visions, or how well you can preach. quand tu peux prêcher, What that ce matters qui signifie, is the stuff you are made of c'est que tu by es the Spirit. par l'esprit. By the Spirit. Par l'esprit. Heaven is real, Le ciel est vrai, and heaven is a prepared et place c'est une place for the préparée prepared people. que les gens sont préparés. If you must make heaven, Si tu vas au ciel, you must prepare tu dois yourself. être préparé. When the Holy Ghost is in Quand you, cet esprit est en toi, the Satan has no place in tu you. n'as pas prendre en toi. You can take example from Joseph. Tu vois l'exemple de Joseph When the wife et sa femme, of Potiphar, when the Bible tried la femme a essayé to tempt him, pour le tenter,
he recognized Il a reconnu, and he respected il a respecté the Holy Ghost le Saint-Esprit that is in him. qui est en lui. How many temptations Combien de tentations can you take il faut prendre? that makes you Ça qui te a fait child of God? un enfant de Dieu. In your hidden places, Là où se cache, that place that no eye can see se you, place encore je peux te voir. what you do Ce que tu fais in isolated places, dans les places cachées, that is what c'est ce qui that will signify you as a child of tu vas God. décider comme un enfant de Dieu. Not by pretending. Tu vas prétendre, I am Papa Ishia. je suis le Père Chiaou. Everybody know me as Papa Tout le monde Ishia. connaît mon Père Chiaou. But in my mind, I Dans am mon Papa corps, Ishia. je suis pas le Père Chiaou. Hallelujah. Amen. Think about your soul. Pense ton cœur. Heaven is real Le ciel est vrai and hell is et real. l'enfer est vrai. Don't miss the chance of making Ne heaven. manque pas la chance de marcher au ciel. The sin Le péché, that stop you from walking with the Holy pour Ghost. marcher sur l'esprit, When you stop walking with the Holy quand Spirit, tu Holy marches sur Ghost, l'esprit, your destiny is empty. ton destin est vide. Your destiny is empty. Ton destin est vide. Visions and knowledge La comes mission from the Holy Ghost. vient de cet esprit. You see somebody today, Tu vois, comme je dis, he has nothing il a rien and he becomes someone. et il devient quelqu'un. It's not by his Tu ability, vois pas sa habilité, it's by the powerful and wonderful designs of the Holy pour la Spirit. puissance de l'esprit. The Spirit of the Holy Ghost L'esprit de l'esprit led the person dirige la to personne the right path. à la bonne partie. Our mommy we are talking about the energy of wealth. C'est l'énergie de la richesse. Energy of wealth we are called, L'énergie de la richesse est appelée, but it's not for c'est everyone. pas pour tout le monde. It's for those that is in the Holy C'est Spirit. pour les personnes d'esprit. Some of the things we are passing today Les choses que c'est pas aujourd'hui, is not as a result of the enemy, c'est pas le résultat de l'ennemi, but as a result of our costly mistakes. c'est le résultat de l'ennemi. Because the Holy Ghost is not present in Parce que c'est us. pas présent à nous. Today you are living a life without the Holy Ghost. Aujourd'hui, tu vis sans cet esprit. Remember tomorrow Pense demain. is not far from C'est today. pas loin d'aujourd'hui. Do not put your blames on C'est anybody. pas dans l'impression de qui. Because whatever a man soweth, Tout ce qu'un homme plante, so shall he reap. c'est ce qu'il va avoir. When the Holy Ghost is in you, Quand le Saint-Esprit est à toi, it can serve you. il va te conseiller. It leads you to the right Il path. va te diriger les bonnes parties. It prospereth one. Il va te prospérer. I pray Je prie today, aujourd'hui may the Holy Spirit, que le Saint-Esprit, may that sin que ce péché, that separated me from the Holy qui passe Spirit par le Saint-Esprit, be forgiven in Jesus' name. soit pardonné au nom de Jésus. That sin of lies, Ce péché de mensonge, whatever name or nature of sin tout ce péché that you have been committing, que tu as fait, that has separated you que tu as séparé from walking with the Holy pour marcher Spirit, avec le Saint-Esprit, may those sins be que forgiven ce péché soit pardonné in the name of au nom de Jesus. Jésus. That you are a young lady Que cette jeune fille, does not mean you cannot buy a ça ne house. veut pas son père intérieur. That you are a young lady does not mean you cannot be an importer. Que cette jeune fille, c'est pas écouter. If you are above 30 C'est plus de 30 and you have nothing in your account, et si rien dans ton compte, you need to rethink. tu dois penser. You need to re-examine your Tu head. dois examiner ta tête. You need to watch it if the Holy Spirit is in Tu you. dois regarder sur cet esprit en toi. When you are not in the Holy Quand Spirit, c'est pas dans cet esprit, you become paralyzed in the tu spirit. ne pas dans l'esprit. Even when you are married, Mais quand tu es marié, you become paralyzed. tu es You paralysé. become a liability. You are of no help. Tu n'aides pas. You might be a man or a Tu woman. vas être un homme ou une femme. What makes you to prosper is the Holy Ce Ghost. qui fait que tu professes le Saint-Esprit. God cannot create you Dieu va te créer and also et encore, deprive you. va te blesser.
from possessing your possession as a child. Pour être ta possession comme un enfant. It is you that have deprived yourself. C'est toi qui as déprivé Your sin. ton péché. Stop blaming God. Arrête de blâmer Dieu. Just move to this way. Comment je Think about it. pense de ça? Are you a liar? Est-ce que c'est mensonge? Liar is a liar. Le menteur, The spirit of lying l'esprit mensonge, is a very dangerous c'est un spirit, esprit dangereux. which you don't know. The Bible says, La Bible dit, what that defies man is not what that goes inside ce him, qui défile l'autre qui but est la what nuit. that comes out Ce of qui him. sort de lui. It defies the spirit. Ça défie l'esprit. There are ladies, Il y a les filles, their body is like sugar. les corps sont comme le sucre. Before a man approach them, Avant qu'elle ne va les approcher, they surrender. ils vont donner. There are men, Et les hommes, they may be married, ils peuvent être mariés. but once they see a lady, Quand ils voient une fille, they are not of themselves. You see the spirit of the beast in them. tu vois l'esprit dans eux, They began to behave like dogs. ils vont être comme un chien. Let me tell you, Je vous ai dit, the woman la femme has every power to resist man. a tout puissant pour résister l'homme. Yes, Oui, women has the power to resist man. les femmes ont la puissance pour résister l'homme. Any woman, Toute femme, any lady, toute fille, that whenever a man talk to him, she surrender. quand on te parle ici de She's a l'homme, loose woman. est une femme détachée. She has no class. Elle n'a pas une classe. No matter if you are a prophet or evangelist or whatever. Mais c'est pour faire toutes choses. Sometimes it is very easy C'est très facile with the evangelist, avec les évangélistes, with the ministers. avec les ministères. I am Ishiyahu. Je suis Chiaou, My eyes is very open. mes yeux sont très ouverts. It's not everything that what the Pawan Kaba sees. C'est pas toucher, tu vas voir. There are people that is not worthy to be a minister. Il y a qui n'est pas bien pour être un ministère. When God reveals to you, Quand il te montre, you see how dirty and stinking tu vois ça, they are. comment sont, We patch and manage. sont, We patch and manage on fait, because we want them to repent. pendant que c'est pas, It's not because you are perfect. parce que c'est pas avec, You cannot tu ne peux pas, be possessed with the Spirit of God parce que l'esprit de Dieu, with the spirit of iniquity. avec l'esprit d'iniquité. It is impossible. C'est impossible. You cannot receive the power of Tu God peux recevoir la puissance de Dieu, if you cannot. si tu ne peux pas, That is the problem with men of ça God. se parle les hommes de Dieu. That's why you see the power of God is not for everybody. Tu vois la puissance de Dieu pour tout le It's monde. not everybody. C'est pas tout le monde. It's God's general. Tu es le général de Dieu. It takes a lot. Ça prend beaucoup. You have to Tu sacrifice. dois sacrifier. It's not by chance C'est pas la chance, because it is of the Spirit. parce que l'esprit, You must sacrifice. tu dois sacrifier. You must have the heart of Jesus. Tu as le cœur de Jésus, The heart of gold. le cœur de l'or. When you see a lady, Quand tu vois une fille, you see her as your sister. tu la vois comme ta soeur, You treat her as your tu sister. la traites comme ta soeur, You show her love as your tu la sister. montres l'amour comme ta soeur. Not as the earthly worldly way. C'est pas comme le monde. You don't give things. Tu n'as pas les choses And expect things for in return. et tu vas prendre le jeu encore. Because you are called Parce que c'est appelé to save souls. pour sauver les corps. So many people are in the house of God. Pour qu'ils aient besoin de Dieu, They say they are pastors, they are prophets. et qu'ils sont les pasteurs, les prophètes, This is just the only point ça c'est le seul point that separates them with the Holy qui les Ghost. sépare de cet esprit. Hallelujah. Amen. Stay away from sin. Laisse le péché. Sin is Satan, Le péché est Satan. and Satan is Et sin. Satan est le péché. Ephesians 4:30 Éphésiens 4, verset 13 to 31. à 31. Hallelujah. Ephesians chapter 4, I read 30 to 31. As it says,
And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. Let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. Amen. Amen. Or anger. Toute la galère. Anger. What that separates you from the Holy Spirit? Principalité de l'esprit. Malice. Le mensonge. Unforgiving spirit. Laissez-le pardonner. God says you should put them off. Dieu dit qu'il élève tout cela. Evil words. Les mauvaises paroles. Evil utterance. God says you should put it before. Dieu, ça les Put them off. With all this, the Holy Ghost Avec ce cannot dwell l'esprit, in il ne you. veut pas venir en toi. The Holy Ghost cannot share a room with the unforgiving spirit. Il va parler cela. Malice, envy, Pour envier, evil words, les mauvaises paroles, unforgiving. les ne pas pardonner, The Holy Ghost become their neighbor. le Saint-Esprit va être ton voisin. It is impossible. C'est impossible. You only have one room. Ils sont une I chambre. have one room. Ils sont une chambre. And the room is to be shared with you Et le tien va partager avec toi and the Holy Ghost. et le Saint-Esprit. Like the songwriter said, Pour changer, you and I, Jesus. toi et moi Jésus. You and I, Jesus. Toi et moi Jésus. There is no two rooms. It's just one room. Il n'y a pas deux chambres, c'est pas une You are chambre. going to share the room with your lover. Tu vas changer Who is your lover? ton amour. Lord Jesus. Not Le Jesus. Seigneur Jésus. You will rub body with him. Tu vas parler avec lui. There is no position Il n'y a pas une position for unforgiving. pour ne pas pardonner. There is no Il n'y a pas position une position for hatred. pour le déteste. There is no Il n'y a pas une position position for envy. pour envier. There is no position for unforgiving Pour ne pas spirit. pardonner. The pains of the past. Les choses du passé. You must put all these things out. Tu vas mettre tout cela dehors. If really you want to be the child of the children of our Lord Jesus. Tu vas être l'enfant de Dieu. You must put on the garment of righteousness. Tu vas mettre l'habillement saint, The garment, l'habillement, the beautiful garment. l'habillement belle. Sometimes, if my wife put on some kind of garment, Et l'habillement que ma femme va mettre, I will say, je voulais que c'est très bien. you are like those days. You look like that. By the time I married you, you are like that now. C'est comme le jour que je me suis And I will marié. become so happy. Je serai très content. And I will praise her. And I would like to see her. Je voulais la voir. Amen. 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 That is how the Holy Spirit is. C'est comme le Saint-Esprit est. I make room for two. Je fais la chambre pour deux. For you and I, Jesus. Toi et moi, Jésus. It's not two rooms. C'est pas deux chambres. There's no privacy Il n'y a pas de confus. between you and the Holy Ghost. Toi et le Saint-Esprit. Because there is no privacy. Parce qu'il n'y a The pas. enemy cannot see the nakedness of the Il family. faut voir la famille. It's heart to heart, Le cœur à cœur. one on one, Un à un. face to face Face à face. with the Holy Ghost. Avec le Saint-Esprit. We will rise on our On feet. se lève. I am expecting the wedding day. Jesus, we wed up. Hallelujah will be on the day. I am expecting the wedding day. And Jesus will wed us. Hallelujah will be on the day. I am expecting
secretly you love yourself. I want you to reconcile with the Holy Spirit. Je veux réconcilier cet esprit. You must make a perfect and lasting decision. Tu dois faire une décision. Give your life a meaning Donne ta vie raison. by returning back to the Holy Spirit. Pour entrer dans cet esprit. By returning back to the Holy Spirit. Pour entrer dans cet esprit. Reconcile with the Holy Spirit. Réconcilie-toi avec cet esprit. Ask for forgiveness of sin. Demande pardon des péchés. Ask for forgiveness of sin. Demande pardon des péchés. You lie. Tu as menti. You cheat. Tu as bouffé. It was 2 naira. You said it was 3 naira. C'est de la qui c'était quoi naira. You fornicate. Tu as fait la fornication. You can only hide it from man. Tu vas cacher ça de l'homme. You cannot hide it from God. Tu peux pas cacher ça de Dieu. Jesus is expecting to work with you today. Je veux se marier avec toi aujourd'hui. If only you would return back and say to him, Tu vas rentrer sur le Dieu. He's going to work with you. Il va se marier avec toi. And your life return to normal. Tu vas rentrer dans le même accord. Go into your mind. Encore dans ton cœur. Let it come from your heart. Go into your mind. Let the room be just for you and Jesus. In front of my melody, you are out of my death. You are out of my death. I will make room for two. You and I, Jesus. You are out of my life. Think about the room. You are out of my life. Think about how it looks like. You are out of my life. Think about how it looks like. You are out of my life. You and Jesus. Away. How glorious. How handsome. How wonderful is Jesus. You are out of my life. I will put you in front of my melody. You are out of my life. You are out of my life. I will make room for two. Just you and I. This is the moment. This is the moment. This is the hour. Ça c'est l'heure. Don't give it all. Don't give it all. Le tout. Give it for once. Give it for once. For once. For once. For once. For once. You are out of my life. You are out of my life. Jesus is all that matters in your life. Jesus is all that matters. Jesus is all that matters. It's all that matters. Let him come in. He shall amend. He shall amend. He shall amend. Why would I be unhappy if I didn't see your light? Why would I be sad if you didn't hold my hand? Now I've come to realize that you are all I have. You are all that matters. All that matters. Have you considered Jesus as all that matters in your life? Surrender unto him now. Surrender. Surrender. Life without Jesus is meaningless. All that matters is Jesus. It's not beauty.
It's not private jets. Avion. Life with Jesus, life without Jesus is meaningless. Ask him to forgive you. Demandez pardon. Ask him to forgive you. Demandez pardon. Ask him to have mercy. Et à miséricorde. Ask him to have mercy. Demandez la miséricorde. Say, Lord, have mercy. Soyez à miséricorde. Have mercy on Soyez à me. miséricorde de moi. I am not worthy. Father, Père, be merciful. à miséricorde. Be À merciful. miséricorde. Be À merciful. miséricorde, Père. Be merciful. If really you have returned to Jesus Si on entend Jésus, in truth and in spirit, la vérité de l'esprit, I say je dis congratulations. congratulations. I say Je dis congratulations. congratulations. I say Je dis congratulations. congratulations. Don't go back. Et là, tout plus. Returning unto Pour Jesus entrer à Jésus, is not difficult, c'est pas difficile. but is to remain constant. Vous restez, To remain constant. vous restez. Meaning holding on to your faith, Pour être à foi. holding on to your Pour être righteousness, le soin. holding on to your righteousness. Hallelujah. Amen. I declare God's blessings upon Et you. quand je vais Jésus, I declare God's blessings upon you. quand je vais Jésus, I declare God's blessings upon you. Amen. And I decree il écrit, that no demon aucun démon, or no spirit aucun esprit, that are human aucun humain, that has right to judge qui you. ont été jugés. Your master and Lord En Jesus fait, c'est Jésus has forgiven you. qui a pardonné. I declare Je l'écris, you are blessed. vous êtes bénis. You are blessed. You are favored. You are favored. You have obtained mercy Tu as la miséricorde. from Him. Amen. You are blessed in Jesus' Vous êtes name. bénis. Today, Aujourd'hui, I declare over your je life, décris ta vie, I receive. whatsoever disaster, touche pour une chose, whatsoever failure, tout échouer, whatsoever toute chose, that the enemy que l'ennemi is holding against you arrête contre toi because of this period of sin, à cause de problème de péché. I declare it to be abolished in Jesus' name. Amen. I cancel it spiritually, physically. Amen. Whatever it has seized from you, Ce qui a pris de toi, whatever it has stolen from ce qui a you, volé de toi, I declare it to be restored Amen. in the name of Jesus. Amen. I call down the power of God. j'appelle la puissance de Dieu. May this power bring you up again Lève encore. to your place of glory Amen. in the name of Voilà, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. merci Jésus.